Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Karbi Anglong pen nongnam chethanglong man pen kedo lapen ke Karbi lun kan-arjan along mate Karbi lam arjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Bipul Terang. Alangli cheparjan dun lam arjan lapen lun kan-arjan amen ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Lapen ke Bipul Terang alangli cheparjan dun cheng alam arjan amen kopi-iklo, nanglitum chini pulote comment section along pachinipon-ik tha. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Nanglitum kadokave aphanta choningrilo, neli labangso video kabonda pon jongsi kechokche kedo lapen ke katengne pon dolang pulote nanglitum comment section along pachinipon-ik tha lapen ke diya pon-ik tha. Karbi Anglong pen nongnam chethanglong man pen kedo lapen ke Karbi lun kan-arjan mate Karbi lam arjan along cheparjan dun theknei lapen ke arje kemenei most talented actor akehai Bipul Terang alangli cheparjan dun lam arjan amen lake Akoi, Alar, Honthe, Tene Un-e 2, Lekha, Lekha 2, Bajirong, Mirbin, Nekanghon, lapen ke Karon. Alangli cheparjan dun lun kan-arjan amen lake Ekai Arjon, Chethe Ari, Poho, Mahun, Ruve Kejang, Riro Atam, Vomu, Kajinso Ave, Girlfriend, Neseng Arlo, Neseng Alam, lapen ke Chipu Thekthe. Akehai Bipul Terang alangli cheparjan dun lun kan-arjan lapen ke lam arjan do-an setame lang mepikpik lapen ke kelang setame kadokave Karbi Anglong arat do-an setame alangli lun kan-arjan mate alangli cheparjan dun lam arjan kelang ning chingsampik. Neli labangso video along jongsi katengne pon do-iklang pulote nanglitum comment section along pachinipon-ik tha lapen ke diya pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.